B Timor-Leste Empreza Públika asina kontratu ho kompañia Timorindo, Quinta das Flores Unipessoal LDA, ho Coapali Unipessoal LDA, kona-ba projetu konstrusaun sistema bee moos no instalasaun link tank. Serimónia asina kontratu entre B Timor-Leste Empreza Públika, BTL EP, asina kontratu ho kompañia Timorindo, Quintas das Flores Unipessoal LDA, ho Coapali Unipessoal LDA, realiza tersa-feira loron 10, fulan Janeiru tinan 2023, iha salaun enkontru edifísiu sentrál BTL EP Caicoli, Dili. Liuhusi kontratu ofisiál ne'e, kompañia manán-na'in sira sei implementa projetu konstrusaun sistema bee moos iha postu administrativu Lacluta, munisípiu Viqueque, no projetu instalasaun linear tank ba iha postu administrativu Maubara, munisípiu Liquiçá. Diretór BTL EP hateten, kanalizasaun bee moos iha postu Lacluta no postu Maubara ho durasaun fulan 6, hahú husi Janeiru to'o Juñu tinan 2023. Postu Maubara nian kusta kuaze 559 e tal mil. Sei benefisia, iha Liquiçá sei benefisia uma-kain kuaze 372, i populasaun kuaze 22, sorry, 2.232 pessoas. Iha Lacluta sei fó benefísiu ba ita-nia uma-kain kuaze 693, i populasaun kuaze 4.000 e tal. Espera durante fulan 6 nia laran, parseiru sira no apoiu husi autoridade lokál sira bele hala'o servisu tuir tempu ne'ebé planeadu. Enkuantu ne'e, diretór BTL EP reafirma, bainhira implementadór lamenta projetus sei hetan sansaun tuir lei. Partisipa iha serimónia asina kontratu ne'e, administradór postu Lacluta, José Andrade dos Santos, administradór postu Maubara, Dionísio Usnat, membru husi kompañia tolu, no mós partisipante sira seluk. Reportajen Marciana Amaral, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.